Раҫҫейре хӑрушсӑрлӑх эрни пырать. Ҫавна май Чӑваш Енре те тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ ирттереҫҫӗ, уҫӑ уроксем, тӗлпулусемпе акцисем. Шупашкарта вара ҫул-йӗр хӑрушсӑрлӑхӗн пӗрлехи кунне паллӑ турӗҫ. Унта республикӑри ҫамрӑк инспекторсем пухӑнчӗҫ. Диана Иванова тӗплӗнрех. Республикӑри тӗрлӗ районпа хулари вӗренекенсем Шупашкарти ача-пӑчапа ҫамрӑксен пултарулӑх керменӗнче пухӑнчӗҫ. Вӗсене Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев саламларӗ. Вӑл транспорт шучӗ нумайлансах пынипе профилактика ӗҫӗн пӗлтерӗшӗ пысӑк пулнине, ҫул ҫинчи культура шайне ӳстермеллине каларӗ. Ку енӗпе ҫамрӑк инспекторсен юхӑмӗ нумай тӑрӑшнине палӑртрӗ. Олег Николаев ҫавӑн пекех Вӑрнар районӗнчи Аҫӑмҫырми шкулӗнчи ушкӑна Чӑваш Ен чысне Пӗтӗм Раҫҫейри слетра хӳтӗлеме тивӗҫ пулнине ҫирӗплетекен сертификата парса чысларӗ. Вӗсем Краснодар тӑрӑхӗнчи Орленок ача-пӑча центрне каяҫҫӗ. Унта ӑмӑртусем ҫитес уйӑхра пулаҫҫӗ. Аҫӑмҫырмисем нумай ҫул ӗнтӗ пӗр улшӑнмасӑр республикӑра малтисен йышӗнче. Правилӑпа вӗрентеҫҫӗ вӗсене, медицина вӗрентеҫҫӗ, тӗрлӗрен вӗрентеҫҫӗ. Ҫавӑнта пӗрле канаҫҫӗ унта. Тӗрлӗрен экскурси, походсем илсе каяҫҫӗ. Вот там 20 кун хушши ҫавӑнта пулаҫҫӗ. Тӗллев пур, ҫавӑнпа калап. Кайса курчӗ. Эп 60 ҫулта карӑм те, Хура тинӗс хӗррине. Хазӗр те 12 ҫулта каяттӑр. Тавтапуҫ патшалӑха пире ҫавӑн пек кайма ҫул, ҫул ҫинче укҫа-тенкӗпе парса пулӑшнӑшӑн. Ҫамрӑк инспекторсен ҫул-йӗр правилисене лайӑх пӗлнисӗр пуҫне пӗрремӗш медицина пулӑшӑвӗ пама пултармалла. Ҫавӑн пекех пурнӑҫри ытти хӑрушсӑрлӑх йӗркине те асра тытмалла. Тинӗс хӗррине кайса курма май пулни ачасене татах тӑрӑшарах хатӗрленме хистет. Савӑнатӑп лагере кайнӑшӑн. Вот хатӗрленетпӗр, япаласем илетпӗр. Тавтапуҫ пирӗн руководителе. Хамӑра лайӑх кӑтартасса шанатӑп. Ҫул ҫинчи йӗркесене аса илме ачасене тӗрлӗ станци витӗр тухни пулӑшрӗ. Велосипедпа чӑрмавсене парӑнтарчӗҫ, ыйтусене хуравларӗҫ тата ытти те. Ҫапах та ҫул ҫинчи лару-тӑру ытларах ҫитӗннисенчен килет. Хальхи вӑхӑтра тӑхӑрӑн аварисем пулнӑ. Унта икӗ ача вилнисем те пур. 115 ача аманнисем те пур. Пӑхсассӑн ӗнтӗ 39 аваринче ачасем, пассажирсем, вӑл айӑпӗсем пӗтӗм водительсен, ашшӗ-амӑшсен. Тата 18 ача ҫуран утса каҫнӑ чухне ҫакланнӑ ҫул ҫинче. Кунта айӑпӗсем ачасен анчах мар, пирӗн водительсен. Ҫавӑнпа та ҫак неделя безопасностине пирӗн республикӑра анчах мар, пӗтӗм Российской Федерацинче ирттереҫҫӗ. Тата ытти школсенче те пӗтӗм сотрудник госавтоинспекцийӗсем хутшӑнаҫҫӗ. Ирҫинче уроксенче тата каяс умӗн минутка безопасности те ирттеретпӗр. Родительский собранисене те хутшӑнатпӑр. Ҫавӑнпа та ҫак мероприятине пирӗнте хамӑр республикӑра лайӑх ирттересчӗ. Ҫул ҫинче хамӑра мӗнле тытмаллине ашшӗ-амӑшӗн те ачисене асӑрхаттарсах тӑмалла. Ансат йӗркесене пӗчӗклех ӑша хывни инкексенчен сыхланма пулӑшать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Диана Иванова, Святослав Петров.